Programa prioridade Partidu Fretilin ba povu Oekusi mak halo ponte ida ligasaun Citrana ho Kupang, Indonézia, ne'ebé sei hanaran Ponte Amizade. Segunda-feira, loron 8 fulan Maiu tinan ne'e, Fretilin kontinua hala'o mini kampaña eleitorál iha suku Abani, postu Passabe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin no Prezidente Troika, Mari Alkatiri dehan, karik povu kontinua fó fiar ba Fretilin, maka Fretilin sei fó prioridade ba ponte ida-ne'e, hodi fasilita povu RAEOA bele hala'o viajen bá-mai ho di'ak. Nune'e mós Fretilin sei halo negosiasaun ho Indonézia atu estrada bele tama to'o Atambua no Mota-Ain, sai hanesan koridór ida, fasilita populasaun RAEOA bele to'o lalais iha Dili. Iha programa ida ba Mota Citrana. Ami programa mesak, Mota Citrana. Mota Citrana presiza ponte ida para atu liga Oekusi ho Kupang, ho Indonézia. Jadi ponte ne'e ke só ponte ne'e Noe-Besi. Ne'e bolu, entre Oekusi no Indonézia, Kupang. Ne'e uluk ha'u hanesan prezidente, ha'u hanesan prezidente autoridade ko'alia ona, bolu Ponte da Amizade. Jadi ono kan Fretilin manán, ko'alia fila fali buat ida. Kalau Fretilin manán, pena mola kan tele. Ponte da Amizade para husi Oekusi ba to'o Kupang oras 2 de'it. Jadi nakamle ponte le nek mesenan, kata koi Oekusi to'o Kupang tenke oras 2. Tanba estrada husi ponte ne'e ba Kupang oras 2 de'it. Kalau kutila di sana ne'e oras 2. Maibé iha buat ida tan, husi ne'e ba Sakato atu ba Dili, ba Timor. Boleh sana kama oleh. Halo negosiasaun ho Indonézia atu estrada husi Sakato ba to'o Atambua, ba to'o Mota-Ain, sai de'it hanesan koridór ida, para bele la'o lalais liu ba Dili. Jadi ita Fretilin fani ukun di fani molok ke nok Indonézia, Indonézia lalan na ko Sakato, Mota-Ain. Ne'e para ema Oekusi oan bele sente katak sira la izoladu. Nane ita ka Fretilin Oekusi li. Aleinde ne'e, Fretilin mós sei tau matan ba merkadu iha área fronteira, hodi populasaun sira bele hala'o atividade fa'an no sosa sasán husi Indonézia ho livre. Sosa ho fa'an sasán ho Indonézia livre de'it. Haka ma, merkadu ne'e batas, sosa ma tasau bale to'o Indonézia, bebas. Ne'e partikular ba Oekusi. Nane i ne'e ba Oekusi mesak. Nane ne'e ba Objetivu atu halo dezenvolvimentu iha Oekusi labele iha izolamentu. Por Fretilin ne'e objetivu mai pembangunan iha Oekusi li, hanaikan mui izolamentu. Ha'u kostuma dehan, dezenvolvimentu ho izolamentu la kabe ba malu. Kona sekretáriu jerál ne'e kan dezenvolvimentu no kala izolamentu kan mat saumpa. Hanu asi públiku. Tenke rompe tiha, hakotu tiha izolamentu para bele akontese dezenvolvimentu. Jadi naka musti ke chefe bates, outras bates le dezenvolvimentu no kala izoladu, é dezenvolvimentu ida nao. Ne'e programa espesiál, vizaun espesiál ba Oekusi. Ne'e naka programa, ai ne'e pena tan nanu, ne'e ba Oekusi. No atividade mini kampaña Partidu Fretilin iha RAEOA ne'e la'o ho di'ak no susesu, tanba hetan seguransa husi PNTL, Komandu RAEOA, apoiu husi UPF, inklui hetan supervisor husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.